Ахуыргӕнӕджы професси у иууыл арфӕйагдӕр ӕмӕ вазыгджындӕр професситӕй сӕ иу. Ирыстонӕн бирӕ хорз хъӕбултӕ схъомыл кодтой нӕ ахуыргӕнджытӕ, уыдон сӕ зонындзинӕдтӕ никуы хӕлӕг кодтой рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Уӕ изӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг дӕр йӕ миддунейы фарн ӕмӕ хӕрзиуджытӕ абон дӕр рӕдауӕй парахат кӕны рӕзгӕ фӕлтӕры рӕсугъд дунейы. Лиана райгуырд ӕмӕ схъомыл Ирыстоны рӕсугъддӕр къуымтӕй сӕ иу Цхинвалы районы Сатихъары хъӕуы. Хъӕу егъау хъӕуыл нымад уыд. Уыдис дзы куырыхон хистӕртӕ, кӕцытӕй цӕвиттон хастой сагсур фӕсивӕд, уӕздан сылгоймӕгтӕ ӕмӕ нӕзивӕг кӕстӕртӕ. Йӕ ныййарджытӕ куыстуарзаг уыдысты, ӕнгом бинонтӕн Хуыцау балӕвар кодта ӕртӕ хъӕбулы ӕмӕ сӕ цард ноджы фӕрӕсугъддӕр. Мӕ сабибонтӕ ӕрвыстон Сатихъары хъӕуы. Дӕн зӕнӕджы хистӕр хо ӕмӕ ма мын ӕфсымӕр ис. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕм гыццылӕй мӕхӕдӕг тынг кастӕн. Уый тыххӕй мӕ-иу мама уӕддӕр ӕддагон ӕддейӕ куыстытӕм ацыдис ӕмӕ-иу мын сӕ ныууагъта. Ӕз мӕ сабибонтӕй тынг мӕ зӕрдыл бадардтон тынг хорз мысинӕгтӕ, уымӕн ӕмӕ сыхӕгты, хистӕрты ахаст уыдис тынг рӕдау ӕмӕ тынг уарзӕгой. Зӕрдыл ма лӕууы изӕр-иу зӕронд устытӕ, уыцы куырыхон устытӕ куыд рацыдысты ӕмӕ цӕйбӕрц хъомылдзинад дӕттой, уыдон махӕн, уымӕн ӕмӕ архайдтой алы хатт дӕр, нӕуи дӕр кӕрӕдзимӕ ахӕм ахаст дардтой, мӕ сывӕллон у кӕнӕ дӕ сывӕллон у, афтӕ нӕ, фӕлӕ алчидӕр иннӕйы сывӕллонмӕ касти. Мӕ мадмӕ мӕ фыд уыдысты кусджытӕ, зӕхкусӕг. Гъеныр мӕ фыд-иу ацыдис, зӕгъӕм, уый ӕдде дӕр куыста, фӕлӕ нӕ хъомыл кодтой тынг ӕгъдауджынӕй. Мах, зӕгъӕм, никуы федтам, мӕ искуы нӕ ныййарджытӕ кӕрӕдзимӕ хъӕрӕй дӕр сдзырдтой, кӕнӕ мӕ фыд афтӕ нӕ хъомыл кодта, мӕнӕн афтӕ амыдта, ӕмӕ кӕстӕр хистӕр хъуамӕ зыдтаиккам. Кӕддӕр уыд мӕ зӕрдыл ахӕм цау лӕууы, ӕмӕ цыдӕр кӕрӕдзимӕ сдзырдтам. Мӕнӕ уӕд ӕрбадын кодта, мӕнӕ бафӕдзӕхста мӕ загъта афтӕ, кӕрӕдзимӕ зул цӕстӕй дӕр куы никуы бакӕсат, кӕрӕдзимӕ ӕнхъомӕ уа ӕгъдау, мӕ уын кӕрӕдзимӕ хъуамӕ уа хорз ахастытӕ. Гъеныр мӕнӕ, зӕгъӕм, адӕймаг афтӕ куы фены, сывӕллӕттӕ иу бинонты кӕрӕдзимӕ дзурынц, ӕргом кӕнӕ мадмӕ фыдмӕ фӕстӕмӕ сдзурой, уый мах хӕдзары нӕ уыдис. Ирын зӕгъӕм, мӕ фыд хӕдзармӕ ӕрбацыдис, уӕд ӕй мах зыдтам, нӕхи куыд дарӕм. Кӕд мӕсты уыди, уӕд мах дӕр сабырдӕр уыдыстӕм. Нӕ уыди гӕнӕн, уӕд хъӕрӕй дӕр дзырдтаиккам. Уымӕн ӕмӕ йӕ ӕз никуы хъуыды кӕнын, мӕныл искуы фӕхъӕр кодта, кӕнӕ нӕ искуы фехсыста, фӕлӕ йӕ цӕстӕнгасӕй ӕмбӕрстон, йӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ уыдис не гъдау мӕ нахыст. Гъен, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мад дӕр вӕййы карздӕр, уый нӕм хыл дӕр фӕкодтаид, уый нӕм хъӕрдӕр ныл скодтаид, фӕлӕ нӕ уый дӕр алцыдӕр нын арызта. Мама мӕ архайдта, цӕмӕйдӕриддӕр махӕн хорз уыдаид, куыста, нӕ зонын, афтӕ скъоламӕ цыдыстӕм, ӕд ма йын райсом нӕ хызынтӕ иу хатт хъуамӕ бабӕрӕг кодтаид, мыййаг нӕ мацы ферох уа. Мӕнӕ афтӕ нӕ рауагътаид хӕдзарӕй, кӕнӕ мах дардтам, зӕгъӕм, уӕд урс фартуктӕ, галстуктӕ, нӕ галстуктӕ нӕхӕдӕг ын чызджытӕ уыдыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхуыдтӕг сӕ иту кодтам, нӕхӕдӕг сӕ цӕттӕ кодтам, фӕлӕ ма нын сӕ мама хъуамӕ уӕддӕр бабӕрӕг кодтаид. Астӕуккаг скъола каст фӕцис сыхаг Суисы. Райдиан кълӕсты ма куы ахуыр кодта, уӕд ӕргомӕй равдыста фидӕны сӕхӕфӕндагыл слӕууинаг уыд, уый. Ахуыргӕнджытӕ сӕ уарзтой бирӕ, аудгӕ ӕмӕ фӕлмӕн ахаст сӕм дардтой. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ фӕстиуӕгӕн йӕ сабион зӕрдӕ ӕрфидар ис ахуыргӕнӕг суӕвыны бӕллиц дӕр, кӕд ӕй иу рӕстӕджы медицинон хо суӕвын фӕндыд, уӕддӕр. Ме скъолайон бонтӕ дӕр уыдысты тынг хорз. Гъеныр афтӕ зӕгъон, ӕмӕ хъӕуы скъола уыдис мӕ ӕз абон абарст саразын, мӕ афӕлгӕсын ӕз уӕды азтыл. Мӕ мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ махмӕ ахуыры ӕмвӕзад уыди тынг бӕрзонд. Ӕмӕ скъола йӕхӕдӕг дӕр иуӕй-иуимӕ дзы сывӕллон бирӕ уыди. Ӕртӕ кълас уыдыстӕм А, Б, В. Ӕз А къласы ахуыр кодтон. Ӕмӕ тынг хорз ахаст нӕм уыдис, нӕ ахуыргӕнджытӕ нӕм хорз нын амыдтой. Гъеныр уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг нын уыди дзӕнӕты бадинаг Магкотӕй Аза Павелы чызг. Ӕмӕ йын афтӕ хорз мадзӕлттӕ уагъта. Ахӕм диссаджы алыварсон зонындзинӕдтӕ нын лӕвӕрдта. Мӕ хӕдон мӕ зӕрдыл тынг сты, стӕй-иу мадзӕлтты фӕстӕ-иу нын лӕвӕрттӕ сарӕзта чингуытӕ. Уыцы чингуытӕй мӕхимӕ нырма дӕр кӕмдӕр ӕвӕрди, ныффыста-иу сыл, йӕ къух дӕр ма-иу сыл ӕрфыста. Фӕлӕ иуыл тынгдӕр мӕ иуыл зӕрдӕмӕхъаргӕдӕр тӕлмӕнтӕ мын баззадис мӕ къласгӕс Харебаты Люся Василы чызгӕй. Уый та нын уыдис ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ йӕхицӕн сывӕллон нӕ уыди, мӕнӕ йӕ сывӕллӕттӕ хуыдта. Фӕстагмӕ ӕз мӕхӕдӕг ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг куы сдӕн, уӕд-иу куы амбӕлдыстӕм, уӕддӕр мӕм ахӕм ахаст дардта, цыма нырма ахуырдзау дӕн. Кӕддӕр курсыты иумӕ уыдыстӕм. Афтӕ ӕрхаудта хъуыддагмӕ курсыты уыдыстӕм. Мӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕз куыд ӕвзонгдӕр ахуыргӕнӕг, афтӕ курсыты къухдариуӕггӕнӕг чи уыдис, уый мын афтӕ зӕгъгӕ, ды цӕвиттонтӕ куы ныффыссис, фӕйнӕгыл цыдӕр фыста. Ныр ӕз фыссын мӕ уый уым къӕдзыгрывӕр, уым тӕбрывӕр, уым стыр дамгъӕйӕ. Ӕмӕ ӕз бахудтӕн, мӕ йын афтӕ Залюса Васильевичы мӕ сӕ зонын, бацамыдтат мын сӕ йӕ рӕстӕджы, стӕй ма сыл ноджы сахуыр кодтон, мӕ сӕ зонын, нӕ фӕрӕдидзынӕн. Фӕлӕ уым иннӕ ахуыргӕнджытӕм дӕр худӕг фӕкастис мӕ сӕм диссаг дӕр фӕкаст, ома уӕддӕр куыд тыхсы ӕмӕ куыд архайы, цӕмӕй ӕз уӕд та ма цы нӕ вӕййы, уӕддӕр нымахи уӕд райдыдтон кусын, зӕгъгӕ, мӕ исты куы фӕрӕдиа фӕйнӕгыл, уӕд та ма афтӕ нӕ ныффыста. Уый дӕр нӕ тынг алыварсонӕй йӕ сывӕллӕттӕ нӕ хуыдта. Афтӕ дзырдта, зӕнӕг, дам, мын нӕй, фӕлӕ сымах стут мӕ сывӕллӕттӕ. Ахуырӕй дарддӕр куы нӕ арызтам, мах-иу уӕд-иу нӕ уӕд колхозтӕ уыдис, ӕмӕ-иу нӕ ххуыс кӕнынмӕ дӕр кодтой. Зӕгъӕм, нартхор-иу сын цъӕл кодтам. Акодтой ӕмӕ-иу нартхор ӕрцъӕл кодтой, мах дӕр-иу сын тымбыл кодтам, ххуыс-иу сын кодтам. Кӕнӕ-иу уыди афтӕ, ӕмӕ-иу урокты фӕстӕ иунӕг къласгӕс акодта ӕмӕ-иу сын уагълытӕ ӕртыдтам. Уый дӕр хъуамӕ баххуыс кодтаис. Ахӕм ӕххуыстӕм дӕр нӕ кодтой. Фӕткъуы тонынмӕ тынг арӕх, уый мӕ куы фӕцӕйрох кодта, фӕткъуы тынг арӕх тыдтам. Кӕнӕ-иу сарӕзтой афтӕ дыууӕ-ӕртӕ урок нын уыдис, мӕстӕй урокты фӕстӕ, кӕнӕ та-иу куы нӕуал-иу хӕссыдис колхоз йӕхуыдтӕг, уӕд-иу нӕ райсомӕй гӕнӕн ис сабаты ссӕрибар кодтаиккой ӕмӕ ма йын ӕхсӕвбоны дӕр ракодтаиккой. Сывӕллӕттӕн мӕнмӕ гӕсгӕ хӕуи дӕтты абон дӕр мӕ уӕддӕр дӕтта кӕрӕдзимӕ ахаст хъармдӕр кӕны. Нӕ кълас тынг хорз кълас уыдис. Кӕрӕдзимӕ абон дӕр куы сӕмбӕлӕм, уӕд нымонын ис кӕрӕдзимӕ ахастытӕ. Хистӕр кълӕстӕм дӕсӕм къласы, зӕгъӕм, куы уыдтӕн, уӕддӕр ма хъуыды кодтон, цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ фӕндыдис медицинон хо суӕвын. Дохтыр нӕй, медицинон хо. Мӕхи иу афтӕ мӕхимӕ мӕ сӕнтты-иу мӕхиуыл ахъуыды кодтон, урс халат скӕндзынӕн ӕмӕ рынчынтӕн ӕххуыс кӕндзынӕн. Фӕлӕ дын афтӕ зӕгъон, хин чи зоны, дохтыры професси уӕлдӕр, кадджындӕр у, фӕлӕ мӕ нӕ фӕндыди, фӕндыди мӕ медицинон хо. Фӕлӕ стӕй скъола куы фӕдӕн, уӕд цӕмӕн фӕзылди хъуыддаг афтӕ мӕ ирон хайадмӕ бацӕуын, уый абон дӕр мын цыдӕр ӕмбӕхст хъуыдыйӕ баззади. Лиана астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта Цхинвалы паддзахадон педагогон институты ирон ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультеты. Ам дӕр нымад уыд хуыздӕр студенттӕй сӕ иуыл. Хъарм ӕнкъарӕнтимӕ ӕрымысы йӕ студентон цымыдисон бонтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иуыл цымыдисондӕр адӕймагӕн рӕстӕг дӕр кармӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, хӕуцы азтӕ сты, уыцы кар адӕймаг студент куы вӕййы. Ӕмӕ махӕн та не студентон азтӕ уыдысты нахуыр диссаджы хорз азтӕ, уымӕн ӕмӕ рӕстӕг дӕр сабыр уыдис, рӕстӕг хорз уыдис, мах нӕ тарстыстӕм, зӕгъӕм, тынг арӕх-иу бадтыстӕм мӕнӕ сабат хуыцаубон кӕнӕ нӕ курсы фондзмӕ ссӕдзӕй уыдыстӕм курсы дӕр. Ӕмӕ гуырӕн боны уыдыстӕм ӕмӕ 12 фыццаг сахатыл хатт ӕртӕ сахатмӕ дӕр фӕбадтыстӕм, уӕлдайдӕр ма-иу дыккаг бон улӕфт куы уыдис, уӕд. Ӕмӕ-иу тынг хорз рацыдыстӕм, уынгы нӕ тӕрсыс, уӕлдай дӕм ничи сдзурдзӕнис. Стӕй-иу уӕды рӕстӕджы нӕ зонын, ахаст дӕр кӕрӕдзимӕ лӕппу ӕмӕ чызг дӕр уӕздандӕр ахаст уыдис. Зӕгъӕм, нӕ курсы лӕппутӕ мӕ мах уыдыстӕм, куыд не фсымӕртӕ, афтӕ ме зыдтам, кӕддӕриддӕр нӕхи зындӕр акӕндзысты, куыд фӕндырӕгмӕ куыд уа, хъахъхъӕнгӕ дӕр дӕ бакӕндзысты, уӕлдай дӕр дӕм не сныхас кӕндзысты. Ӕмӕ сын уӕздан ахаст дӕр нын уыди кӕрӕдзимӕ. Махӕн уыди студентон отрядтӕ, афтӕ хуындысты. Ӕмӕ ацыдыстӕм мӕ улӕфыдыстӕм хутор Садовый, афтӕ нын хуындис. Уым ӕндӕр университет уыдтӕй дӕр уыдис мӕ институттӕй дӕр, мӕ мох дӕр, Чъребайы институт. Ныр уым тыдтам чъитри ӕмӕ къабачуг. Мӕ дзы дон нӕ уыдис, быдыртӕм ласгӕ донӕй пырх кодтой, цыдӕр трубаты ауагътой мӕ хӕудон зылдысты мӕ иу сӕудонӕй. Мӕ стӕй сӕрд уыдис мӕ дӕху дӕхи рыхсын хъӕуы цыдӕр мӕ мох, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕнӕрайгондӕй мӕ разы ӕрцыдыстӕм, куыд салдат ахӕм куыст кодтам. Райсом-иу сыстадыстӕм, афтӕ-иу ацыдыстӕм, бакуыстам. Стӕй мӕнӕ салдаттӕ куыд слӕууой, ахӕм ӕфсӕйнагӕй къустӕ нын радтой, хӕуи кӕм уыди одноразовый кӕцы уыдӕттӕ нӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ-иу бындздӕр уыди алцыдӕр, цыбыр дзырдӕй тынг бафӕлладыстӕм, афтӕ ӕрцыдыстӕм. Фӕлӕ дзы хорз ӕнкъарӕнтӕ дӕр тынг бирӕ баззади, хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй дзы уыдис Эфиопиайӕ дӕр студенттӕ. Мӕ хӕудонимӕ дӕр нывтӕ фӕиста, ме рын уӕд нывисын дӕр цъус зындӕр уыди, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕм баззади уӕды рӕстӕгӕй дӕр нывтӕ. Нӕу-иу ам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕд ахуырдзаутӕй цыдыстӕм, зӕгъӕм, нартхор тымбыл кӕнынмӕ, фӕткъуы тонынмӕ, уӕд нӕ студенттӕй дӕр уыцы куыстытӕм кодтой, уыдон дӕр-иу арӕзтам. Фыццаг хатт скъоламӕ цыппӕрӕм курсы нӕ акодтой практикӕмӕ, скъоламӕ, зӕгъгӕ. Фӕндзӕм скъоламӕ мӕ ӕртыккагмӕ англисаг ӕвзаджы къорд ӕртыккаг уыд, мах немыцаг ӕвзаджы къорд та дыууӕдз дӕр уыдыстӕм фӕндзӕм скъолайы. Иу мӕнӕн фыццаг аз немӕ уыдис Цхуырбаты Елизавета Иваны чызг, тынг хорз ахуыргӕнӕг, тынг. Ӕвзаг нын фарста синтаксис. Ӕмӕ нын афтӕ бакодта, ӕмӕ нын афтӕ сахуыр кӕнын кодта, ӕмӕ нӕуи дӕр курсы мах уыдыстӕм 25. Уыцы фондзмӕ ссӕдзӕй астӕй фӕндзтыл ахуыр кодтам. Ӕмӕ дыууадӕсӕй та сыгъдӕг цыппӕртӕ мӕ фӕндзтыл, ӕртӕтимӕ дзы цъус уыди, мӕ сын кӕд ӕртӕтӕ уыди, уӕддӕр иу цалдӕрӕн. Ӕмӕ дзы бирӕтӕ нӕ уыди, тынг хорз курс нын уыди, уый чифӕнды дӕр зӕгъдзӕнис, мӕ абон дӕр мемӕ сразы уыдзысты, чи нӕ зыдта, уӕды рӕстӕджы студенттӕ. Гъеныр дзы ахуыргӕнджытӕ ам бирӕ нӕ баззадыстӕм. Фӕндзӕм курсы куы уыдыстӕм, уӕд Стыр Фыдыбӕстон хӕсты юбилейон аз уыдис, ӕмӕ мах сӕвӕрдтам мадзал. Мӕ мамиты Гига дӕр, мамиты Гигуц дӕр уыдон хӕсты ветерантӕ уыдысты. Мах сусӕгӕй фӕрацу-бацу кодтам сӕ бинонтӕм, сӕ хӕстон ӕрмӕджытӕ сын рахастам, сӕ фыстӕджытӕ ӕмӕ сӕ мадзал рӕстӕджы куы дзырдтам, уӕд нӕм кӕсгӕйӕ баззадысты кӕцӕй. Ӕмӕ авд цухъхъайы та ӕз мады ролы ххӕст кодтон Тарзан та идудис автор. Ӕмӕ афтӕ сӕххӕст кодтам мӕ актон залы йӕ ӕвдыстам, мӕ зал нӕхъӕнӕй кодтой кӕугӕ. Институт каст фӕуыны фӕстӕ Лиана йӕ фӕллойадон куыст райдыдта Знауыры районы Зиулеты хъӕуы астӕуккаг скъолайы фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты ахуыргӕнӕгӕй. Ӕвзонг ӕвӕлтӕрд уӕвгӕйӕ Лианайӕн бантыст скъоладзаутимӕ иумиаг ӕвзаг ссарын. Уый фӕстӕ бирӕ азты дӕргъы Лиана фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ рӕдауӕй амоны йӕ зонындзинӕдтӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы. Уымӕй дарддӕр ма семӕ кӕны хъомыладон куыст дӕр. Мах институт куы фестӕм, уӕд нӕмӕнгӕй дыууӕ азы хъуамӕ ацыдаис мӕ искуы бакуыстаис. Горӕты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ уыди бынат, ӕввахс хъӕуты дӕр афтӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дын дӕ разы вӕрдтой вакансиятӕ-иу уыди, цал скъола дӕр радта, мӕ тынг дард хъӕутӕм нӕ-иу арвыстой. Ӕмӕ ӕз равзӕрстон, кӕнӕдта диплом нӕ райстаис, мӕ Зиулеты скъола. Ӕппындӕр ӕй нӕ зыдтон, кӕцырдыгӕй Зиулет, кӕми, цы ис, уый мын загъта. Коцыр Гаврилович нын сӕрывӕрдта ӕмӕ мын загъта, Зиулет, дам, ис мӕнӕ Знауыры районы. Настӕ мӕ курсаг чызг уырдыгӕй уыди, мӕ мемӕ кодтон, мӕ мын фенын кодта скъола, мӕ дыууӕ азы уым фӕкуыстон, мӕ стӕй нӕуӕдзӕм азты рацыдтӕн мӕ нӕуӕдз фыццӕгӕм азӕй ранмӕ та кусын ӕхсӕзӕм скъолайы абоны онг. Цхинвалы ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъола ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Дгъуызты Лиана бирӕ фӕлтӕр рауагъдонтӕн у ахӕм уарзон ахуыргӕнӕг. Бирӕ азты дӕргъы уый цӕсгомджын ӕмӕ сабитыл ӕнувыдӕй ӕххӕст кӕны ахуыргӕнӕг суӕвынӕй фыццаг хатт йӕ разы цы стыр ӕмӕ ахсджиаг хӕс сӕвӕрдта, уый. Ахуыргӕнӕгӕн йӕ професси ахӕм у, мӕ цалфӕнды азы куы кусай, уӕддӕр алы бон дӕр кӕны сахуыр. Мӕ уӕлдайдӕр абоны ногдзинӕдтимӕ нӕдӕр сӕ ййафыс, цӕмӕй сӕ иуылдӕр спайда кӕной мӕ сӕ аййафай. Ӕхсӕзӕм скъолайы та мын радтой сӕрӕй фондз сахаты. Мӕ уӕд Сиукъаты Зауыр Иосифы фырт уыди директор, мӕ мын афтӕ, мӕнӕ, дам, ды фондз сахаты, мӕ мын сӕ цыппӕрӕм къласы радта. Къуыри дзы фондз сахат уыди, мӕ иу кълас мӕн радтой. Мӕ, дам, дӕм мӕнӕ иу цъус бакӕсдзынӕн, куыд кусай, мӕ кӕд сырӕхсай, уӕд дын, зӕгъгӕ, ног ахуыры азӕй ма, дам, дын чи зоны, исты раттӕм. Кӕм нӕ дома, хорзыл ӕмбӕл. Мӕ йын куыд рабӕрӕг и, афтӕмӕй дзы абоны онг баззадтӕн кусгӕйӕ. Скъоладзаутӕ ахуыргӕнӕджы хъармдзинад куы фӕхатынц, уӕд ын йӕ предмет дӕр фӕахуыр кӕнынц зӕрдиагӕй. Лиана фӕзӕгъы, зӕгъгӕ, абон уӕлдай ахсджиаг у, цӕмӕй ахуыргӕнӕг сывӕллӕтты ахуыр кӕна хъуыды кӕнын, уынаффӕтӕ исын, йӕ равзӕрсты тыххӕй бӕрндзинад хӕссын. Тынг уарзын ӕз сывӕллӕттимӕ кусын. Къласмӕ бахизгӕйӕ, сывӕллон нахуыр диссаджы гуырд у. Сывӕллон тынг сыгъдӕг у. Сывӕллоны цӕстытӕ ӕндӕр цӕуылдӕр дзурӕг сты. Сывӕллоны цӕстытӕ афтӕ сыгъдӕг сты, афтӕ хӕлар ын сты, афтӕ рӕдау ын сты, ӕмӕ ды уый гыццыл цӕстытӕм кӕсыс мӕ дыл уый йӕ ныфс вӕры дӕуыл. Уый афтӕ ӕнхъӕлы, гъеныр ын ды дӕуӕй диссагдӕр ничиуал ис. Ӕмӕ дӕуӕн бар нӕй куыд ахуыргӕнӕг, куыд гоймаг, афтӕ ӕмӕ дӕ сывӕллоны фӕсайай, хъуамӕ йын бацамонай, хъуамӕ алыварсонӕй дӕр ӕппӕт цыдӕриддӕр дын ис, хатт адӕймаг, зӕгъӕм, кӕнӕ дӕ сӕр риссы, кӕнӕ цыдӕр, фӕлӕ къласмӕ бахизгӕйӕ, зӕгъӕм, мӕнӕй уый ферох вӕййы, уымӕн ӕмӕ уыцы сывӕллӕтты раз дӕуӕн уыйас бӕрн хӕссыс, мӕ дӕ сӕры рыст дӕр уал хъуамӕ кӕмдӕр фӕстийӕ фӕуадзай, молдоц сывӕллӕттимӕ бакусай. Нӕ ахуыргӕнджытӕ Ирыстонӕн схъомыл кодтой бирӕ хъӕбултӕ, кӕцыты къухы ис Ирыстоны хъысмӕт. Уыдонӕй бирӕтӕ ахуыр кӕнынц Уӕрӕсейы алы ӕмӕ алы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ӕмӕ се гъдау ӕмӕ ахуырӕй кад кӕнынц сӕ раттӕг адӕмӕн, сӕ райгуырӕн бӕстӕн. Лиана дӕр йӕ куысты хорз специалист кӕй уый дызӕрдыггаг нӕу, уымӕн ӕвдисӕн сты, йӕ къухӕй цы хорз сывӕллӕттӕ рацыд, уыдон. Бирӕ азты дӕргъы ахуырады къабазы цӕсгомджын куыст кӕй кӕны, уый тыххӕй йын лӕвӕрд ӕрцыд бирӕ хорзӕхтӕ. Лӕвӕрд ын ӕрцыд республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном дӕр. Ис нын нӕхи хызӕгты нын ис нӕхи къордтӕ. Уыцы къордты ӕз уӕддӕр семӕ дзурын. Ӕмӕ сӕхицӕн иуӕй-иутӕн тынг стыр сывӕллӕттӕ и. Зӕгъӕм, ис мын ахӕм ахуырдзаутӕ, кӕцытӕ мын гъеныр мӕхи ахуырдзауӕн йӕ сывӕллон мӕхимӕ цӕуы, гъеныр мӕ мӕм ма ахуыр кӕны. Ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Хӕуи зӕгъдзынӕн, уыдонмӕ ахаст мидзӕрдӕйы вӕййы хъармдӕр. Мӕнӕ цыма йӕ мад бады дӕ разы, кӕнӕ фыд бады дӕ разы. Мӕ уыдонӕй иу фыццаг уыдис, фыццаг мын кӕцы уыди мӕхи ахуырдзау сывӕллон. Хӕуи иу Кокойты Анна. Гъеныр Санкт-Петербургы медицинон университеты ахуыр кӕны цыппӕрӕм курсы. Мӕ уый гӕнӕн нӕй уе рцӕуа, мӕ мӕм ма рбацӕуа, ӕмӕ мӕм ма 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 дзура. Иуыл сыл адӕймаг афтӕ нӕ фӕзилдзӕни, мӕ сӕ нӕ фӕдзурдзӕни, цумӕн ӕмӕ кӕддӕр мын ныййарджытӕй афтӕ дӕр загътой, Цъусдом мӕм уӕддӕр кӕсы, мӕ чыздом куы рцӕуы, уӕддом виппойд лидзы сымахмӕ мӕ дам ын ызофтӕ, дӕ мод ыздӕм мол мӕ цуры рбад. Ахӕм ныййарджытӕ дӕр вӕййы мӕ-иу мӕм радзырдтой, цъусдом дӕм цыдӕргъуызон у ма, цӕмӕ мӕ чызг дӕу фылдӕр цӕмӕн уарзы. Абон дӕр, зӕгъӕм, вӕййы ахӕм цаутӕ, ӕмӕ сын исты куы вӕййы сӕ царды сусӕгдзинад, уӕд мӕм радзуруй, мӕ семӕ фӕныхӕстӕ кӕнун, семӕ адзурун цӕуылдӕр, кӕнӕ куы бадынц, уӕд дӕм нӕмӕнгӕй фӕдзурдзысты, ды дӕр рацу, зӕгъгӕ, немӕ бадынмӕ. Мӕхи нал хатт нӕ фӕвӕййы уавӕр, фӕлӕ куы ацӕуын, уӕд кӕцыдӕр чызг дын кӕнӕ йӕ царды хабар дзуры, кӕнӕ Гъеныр дӕр сӕ уарзыс цыбыр дзырдӕй, афтӕ цыма сты дӕхи хъӕбултӕ. Уыдон бирӕ ницӕмӕй хицӕн кӕнынц. Ахуыргӕнӕг уӕвын канд дӕсныйад нӕу, фӕлӕ уый адӕймагӕй домы, цӕмӕй уарза сабитӕм, йӕхи снывонд кӕна йӕ куысты сӕраппонд ӕмӕ уа ӕвидигӕ хъаруты хицау. Ахӕм у Ляна дӕр. Йе мкъаймӕ схъомыл кодтой дыууӕ фӕрдыджы хуызӕн чызджы, сты амондджын дада ӕмӕ нана дӕр. Ис мын дыууӕ чызджы. Дыууӕ дӕр тынг мӕ фӕндыдис мӕ хистӕр чызгӕн, мӕхуыдтӕг уыдтӕн йӕ ахуыргӕнӕг дӕр. Къласы уый никуы рахатыдис мӕ дзы йӕ мадтӕн уый йӕ кълас еныр дӕр зӕгъдзысты, тынг хорз кълас сын уыдис, еныр дӕр тынг адджын сты, хӕдзармӕ дӕр мӕм цӕуынц лӕппутӕ дӕр, чызджытӕ дӕр. Фӕлӕ Заланайы никуы фӕхицӕн кодтон афтӕ къласы, цӕмӕй иннӕ сывӕллӕттӕ афтӕ зӕгъой, хай йӕ мад у ӕмӕ йын уӕлдӕр ыл хӕцы кӕнӕ цыдӕр. Мӕ мӕ тынг фӕндыди, цӕмӕй йӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы кафедрӕмӕ бакодтаин. Тынг ыл архайдтон. Афтӕ чи зӕгъы, зӕгъгӕ, мӕ дам, уӕдӕ куыннӕ дӕ бон сси, не сси мӕ бон, нӕ бафӕндыдис. Гъеныр нӕ зонын, кӕд ма йыл ӕз нӕ архайдтон, уӕлдайдӕр мӕхуыдтӕг уыдтӕн йӕ ахуыргӕнӕг, фӕлӕ мӕ бон не сси, цӕмӕй йӕ бакодтаин мӕхи профессимӕ, дзырдтон ын, дӕ фарсмӕ уыдзынӕн, цы кӕмдӕриддӕр дӕ цыдӕриддӕр хъӕуы, дарддӕр дӕр сахуыр кӕндзынӕ. Фӕлӕ мын нӕ мын сразы ис. Равзӕрста экономикон факультет, Мӕскуыйы фӕцис. Сырх дипломыл фӕцис, иу цыппор дӕр ын никуы уыди сахуыр кӕны. Ӕз ын нывӕрдтон ӕрмӕст скъолайы рӕстӕджы, йеддӕмӕ йын никуы ничи нывӕрдта. Ме абон дӕр радзуры, уӕддӕр, дам, мын, зӕгъгӕ, ын ӕй четверты нӕ нывӕрдтон, фӕлӕ йын ахуыры рӕстӕджы нывӕрдтон. Ӕмӕ аспирантура дӕр Мӕскуыйы йӕхи университеты фӕци, кандидатский минимумты онг бацыдис. Мӕхи ныр нӕхи университеты кусы экономикон факультеты, уымӕн ис сахаттӕ. Фӕлӕ куыд ӕвзонг ахуыргӕнӕг, афтӕ йын нымӕц у системӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Мегафоны финансон аналитикӕй дӕр кусы. Кӕстӕр дӕр фӕци Мӕскуыйы, уый дӕр экономикон, дыууӕ дӕр фесты финансовый кредит. Нӕ йӕ зонын, сӕ мадӕй сӕм бирӕ ницы бахауди. Ӕмӕ уый та ахуыр ӕртыккаг курсы куы ахуыр кодта, уӕд уым райдыдта банджы кусын ӕмӕ дыууӕ ран дӕр ахуыр дӕр кодта ӕмӕ йӕ институты фӕстӕ стӕй фӕцис Московский институт стали и сплавов фӕцис уый та. Ӕмӕ институты фӕстӕ стӕй фӕци магистратурӕ. Дыууӕ дӕр чындзы цыдысты, ис мын иу гыццыл лӕппу, Арсен. Нырма ӕртӕаздзыд йеддӕмӕ нӕу. Мӕ гъеныр дӕр бонджы кусы кӕстӕр, уый Цӕгаты цӕры Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ уыцы ран кусы. Мӕ цардӕмбалимӕ Зиулеты скъолайы базонгӕ дӕн Гӕбӕратӕй Алан, зӕгъгӕ, уый та уый дӕр уым ахуыргӕнӕгӕй куыста мӕ афтӕ сиу кодтам нӕ цард. Еныр ахуыргӕнӕгӕй нал кусы, уымӕн ӕмӕ скъола хгӕд ӕрцыдис, нӕуи нӕ дыууӕ дӕр стӕм ахуыргӕнджытӕ. Хуссар Ирыстоны ахуыры системӕ алыхатт дӕр кадджын у йӕ дӕсныйад хорз чи зоны, ахӕм ахуыргӕнджытӕй ацы нысаниуӕгджын бон Лянӕн ӕмӕ ӕппӕт ахуыргӕнджытӕн, кӕцытӕ сӕ царды снывонд кодтой рӕзгӕ фӕлтӕры ахуыр ӕмӕ хъомыл кӕнынӕн, фӕнды нӕ раарфӕ кӕнын нӕ зынаргъ рухстауджытӕ, нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ.